Абзиара шәымаз, атопонимика азҵаара. Иахьа даҳҭоуп асас, Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа академик, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор Кәарҷиа Валери Ермеи-иԥа. Арегалиақәа иумоу даара ирацәоуп, Валери Ермеи-иԥа, ухаҵкы, аха уара зегь реиҳа аиҿцәажәараҿы, аԥсшәаҳәараҿы зегь реиҳа имариоу аӡә уоуп, уашьак, уҩызак еиԥш есымша уаҩы дуацәажәар ауеит. Сиашоума? Акәхап. Валери Ермеи-иԥа, ухаҵкы, зегь реиҳа иуадаҩу, аԥсуаа ҳҿы иуадаҩыз азҵаара атопонимика. Сара исгәалашәоит, схы здыруазар, убри аԥсуаа есымша убри иашьҭан, џьара еибарҳәҳәон, џьара акрыҩуан, шьоукы иҭырҵаауан. Уара аханытә абри азҵаара иаҿыз уакәын, шаҟа џьабаа даҳбалаз даараӡа ибзианы иудыруеит, иахьа ҳшыҟоугьы убоит. Аха сара издыруеит, уара уи иаҿыз рацәаҩын, ушәҟәқәа рҿгьы саԥхьеит, аха ашәҟәқәа ԥшьба-хәба ҭужьхьеит убри иазку, даараӡа ибжьаӡраны иҟаз, уаҩы изымԥшаашаз, ирацәаӡаны хаҭала аҭҵаарадырра иазынужьит. Раԥхьаӡатәи аԥсуа хсаала акарта, ихьӡ ҳамҳәо акы ҳалагар сҭахым, Чачба Шарфашиӡе Михаил Леуан-иԥа. 1912 шықәса. 12 шықәса рзы. Раԥхьаӡа иара аҭыԥ хьыӡқәа закәи? Топонимика ҳәа изышьҭоу закәи? Ҵакыс иамоуи? Иарбан наукатә хырхарҭақәа изҵазкуа? Убри ҳалагозар, даара акрызҵазкуа, абызшәеи аҭоурыхи рзыҳәан проблемақәа ҭызҵаауа рзыҳәан хыҵхырҭоуп аҭыԥ хьыӡқәа, топонимика ҳәа изҿу. 11-тә аахыс ажәлар иқәынхоз рҭоурых, рыбызшәа, ишыжәдыруа еиԥш, аамҭа цоит, абызшәагьы аҽаԥсахуеит, ажәытә вариантқәа, абызшәа ҿиаша, амҩақәа, агьырахь аҭоурых инхоз ажәлар рынхашьа, рынҵышьа, рыԥсҭазаара, зегьы, абри зегьы аныԥшуеит адгьыл. Адгьыл абызшәа ҳәа иашьҭоуп. Иашаны. Аҭыԥ хьыӡқәа, адгьыл абызшәа. Топонимика язык земли ҳәа рҳәоит урысшәала. Раԥхьа ирҳәахьеит сара изхысҳәааз. Сара издыруеит, Валери Еремеи-иԥа, уи ала саламгазаргьы, уара убри аус даара уазааԥсахьеит, официаллагьы унапы ианын, аус уцызуазартә, урҭ зегьы ҳҭахуп, ҳәарада. Избанзар, аҿар ираҳар ҳҭахуп, иахьа аӡәгьы иҳамаикӡом, усҟан топонимка азыҳәан шаҟа ақәԥара цоз, аҿар иахьатәигьы ирдыруазар даара ибзиоуп. Уи сара иҭабуп ҳәа басҳәоит, иара схаҭагьы исхашҭхьеит, ажәларгьы ирхашҭуа иалагеит. Уи проблема аԥхьатәи, зегь аԥхьа идыргылоз проблеман ҳауаажәлар сара санахьӡаз аамҭазы. Аха уанӡа Аԥсны, нас, тәым милаҭ аӡәымкәа-ҩыџьамкәа иқәнагалахьан. Сара аҵакы ануҳәо, уигьы гәоуҭароуп, уигьы ианыԥшуеит адгьыл ахьӡқәа рҿы. Ҳәап, аҩырақәа рҿы инхеит Аҟәа ахьӡқәа 10-15 вариант. Диоскур инаркны, исҳәом, аамҭа згар сҭахӡам. Сара исгәаԥхоит, Аиа, Аиа анахьӡыз. Аиа, Аиала ҳалагоит, нас Диоскуриа, нас Севастополь, нас Осколполь, нас Цхом, Цхәым, Сухум, Сухум-Кале, Цугум, ну, ирацәоуп, 15 вариант ыҟоуп. Аха убырҭ зегьы иахьӡызҵаз, иныҟәызгоз зықәӡааин, аԥсуаа Аҟәа ҳәа шырҳәоз иаанхеит, Гагра ҳәа шырҳәоз иаанхеит. Изхысҳәаауа, урҭ зегьы аамҭалатәын, аамҭала ицеит, рыхьӡқәагьы рыман. Амала ақьаадқәа ахыҵхырҭақәа рҿы иаанхеит. Уигьы иаҳнарбоит аԥсуаа зхьыӡқәа изнызхьоу, ирҭаахьоу, ираӷаз, ирыҩцәаз ҳәа еиԥш. 19-тәи ашәышықәса анҵәамҭа азыҳәан аԥсуаа атрагедиа ду ҳхаҳгеит, ҳхыргеит. 1974 шықәса рзыҳәан Аԥсны аҳра аԥыхын, Аҟәатәи арратә округ ҳәа ахьӡ аиоуит, Аԥсны ахьӡ ахырхит, Аԥсны уҳәар ҟалаӡомызт. Убри аҽны, убри ашықәс инаркны, ханеиҳарак, 66, 1966 шықәса амҳаџьырра аԥхьа ирацәаны инца нахыс адгьылқәа ҭацәуа иалагеит. Ахьӡқәагьы ӡуа иалагеит, атопонимқәагьы. ахьӡ ахала иауаӡхуаз, абри иҭацәуаз аҭыԥқәа зегьы, аԥсуа қыҭақәа ҭацәит, Гагра араион, Гәдоуҭа, Абжа, Аҟәа, Гәылрыԥшь араионқәа зынӡас иҭацәит, изхысҳәаауа, иҭацәыз адгьылқәа рҿы ауаа ганы индырхо иалагеит Урыстәылатәи аимпериа иалаз амилаҭқәа рхаҭарнакцәа, аболгарцәа уҭахума, аукраинцәа уҭахума, аурысқәа уҭахума, ҽа милаҭк уҭахума, абарҭ зегьы хырҵәаны индырхо иалагеит. Уимоу, арахь аладантәи аерманқәа нахьхьи Ҭырқәтәыла ианаамаабо ианалага, урҭ хазы иаауа иалагеит. Агырцәагьы арҭ ауаа рцәа ианырба, урҭгьы егьырҭ хыҵын, арахь рҿаархеит. Изхысҳәаауа, абас иаразнакы Аԥсны ижәылон, ижәылан. Ахьӡқәа цәырҵит. Аурыс хьӡқәа рыцзаны ицәырҵит Пиленково, Бараново, Менделеево, Шафраново, Андреевка, Алексеевка, Ольгинская, Архирейская, Холодная речка, Дерикей, Демерченц, Линдау, Гнаденберг, Мания и так далее. Мания, Мания ирацәаӡаны. 17 шықәса рзыҳәан практически абри анхарҭа аҭыԥқәа рыбжак рыхьӡқәа рыԥсаххьан. 1917 рзыҳәан. Изхысҳәаауа аԥхьа ибҭиз азҵаароуп. Абри убриаҟара аҽарҭбааит абри ахьӡԥсахрақәа, ахьӡ ҿыцқәа рҿиареи Маҷариани, Маҷариани аҵарауаҩ, еицырдыруа усҟан рҵаҩы, абри ажәлар ихы рханы ааԥхьара ҟаҳҵеит, иҟаиҵеит, урысшәала исымоу. Анцәа диныҳәааит иара. Шәымбо иҟоу Аԥсны, ишцо, ицозар лассы Аԥсны уҟоу, ҽаџьара уҟоу узымдыруа, абас иҟалоит, иаҳҳәап, анемец аҩыза итәылаҿы аҟалара аӡәгьы азин ииҭаӡом, афранцыз аӡәгьы ииҭаӡом, абас, абас, абас еиқәиԥхьаӡоит, аха, но, угәаҵа аҟынӡа инеиуа абас урысшәала икьыԥхьит. Ари Маҷаварианиқәа аби-ԥеи, иара Дырмит Гәлиагьы ихылаԥшуан, заҟа бзиара ҳзыруаз. Урысцәа рзыҳәан аҭоурых зҩыз, аха аҭоурыхҵәҟьа иҩит, даара аҵара змаз уаҩын, ламыс змазгьы уаҩын. Ари, абри ааԥхьара исҳәаз, 1912 шықәса рзыҳәан иҟаиҵеит. Абри ахҭысқәа имҩаԥасуаз иара имацара иакәым, Ачачба, Михаил Ачачба Леуан иԥа. Шервашиӡе Леуан иԥа, абри хьаа дуӡӡа иман, убри аҟынтә дҩалаган, иара дофицерын, атәы идыруан, ахцаалақәа ртәы идыруан, дҩалаган Аԥсны ахцаала лахьҵаны иҭижьит. 12 шықәса рзы раԥхьаӡа акәын аԥсуаа ҳҭоурых аҿы аԥсуа Аԥсны ахцаала зыжьыз иара иакәын. Ианузеи уаҟа? Иара дызхаану аԥсуа хьӡқәа зегьы. Арахь рыбжеиҳараҩык урыс ахьӡқәа рыхьӡхалахьеит, аҭырқәа хьӡы зыхьӡу убап, ақырҭуа хьӡқәагьы цәырҵуа иалагеит. Иара иабацәа, иара дызхаану ахьӡқәа зегьы, иаабахьоу аԥсуа қыҭа хьӡқәа зегьы ануп уа. Ашьха хьӡқәа, еицырдыруа ахьӡқәа зегьы, имҩашьаӡом, ну, аҭоурыхтә баҟа ҟаиҵеит, аиаша уҳәозар, даара. Уи аамҭазы иакәым, иахьагьы уи аҵакы ацәымӡац уи ахцаала, уанӡагьы икаҳҵозгьы, абри атопонимика ҳанаҿыз аҭыԥ хьӡқәа рышьақәыргылара, уи ҳаззыхәаԥшуаз ахыҵхырҭақәа ируакуп уи ахцаалагьы. Валери Еремеи-иԥа, сара издыруеит уи анаҩс, уи акәӡам, 17 шықәса уалацәажәеит, 1917 шықәса рзоуп, уи ашьҭахь абри Сухум, Сухуми, Тгварчали, Тгварчели ҳәа ианаарҵаз, абри 1936-и 40-и рыбжьара, 53-и рыбжьара, убысҟан ицоз даара иаӷьын, даара ицәгьан аԥсуаа рзыҳәа, убри уара ус адуулон, иахьынӡаздыруа урҭ аматериалқәа. Абри Асовет мчы анышьақәгыла, Ешба, Лакоба, Самсон Ҷанба, Аԥсны иахагылаз аԥсуаа рыҷкәынцәа, ари аҭыԥ хьӡқәа рҭагылазаашьа Аԥсны иҟоу хьаас ирыман. Акомиссиақәа еиҿыркааит 25 рзы аԥхьатәи акомиссиа, нас 35 шықәса азыҳәан аҩбатәи акомиссиа. Аусқәак рҩит, материалқәак еизыркит, аха ицәгьахеит абри ақыҭа, иаҳҳәап, иахьа Владимировка ахьӡызар, уанӡа иахьӡыз Акаԥ акәызма, ҽакы ахьӡызма, абарҭ рзеидымҳәало иқәхеит усҟан. Нас аҵара змазгьы уеизгьы уаҳа ирацәамызт ус аамҭаха. материалқәак рышьҭахь инхеит, аха аԥсахра акгьы иамоуӡеит. Аха Лакоба иара абри аҭыԥ хьӡқәа, абри Тҟәарчал бҳәеит, Аҟәа бҳәеит, Сухуми, Тҟәарчали, Хали Афони ҳәа. Ари ақырҭқәа иаҳа-иаҳа рҽырӷәӷәо иааиуан. Иара Лакобагьы абри аҭыԥ хьӡқәа хәыҷык дрықәӡызар ҳәа сгәы иаанагоит. Избанзар, ашәҟәы ҩны аиҳабырахь идәықәиҵеит, абас, абас ицо ахҭысқәа, ари ҟалашьа шамам, ишаанкылатәу ҳәа анҵаны. Изхысҳәаауа, 37 рзыҳәан иҟарҵеит, иара Сталин дуӡӡа инапаҵаҩны, иара уаҳа ус ыҟаӡамызт, аҳәынҭқарра дуӡӡа, Тҟәарчал Тҟәарчали, Сухум Сухуми, Хали Афони ахьӡарада. 1921-и абри 66 шықәса рыбжьара 500 нхарҭа ҭыԥқәа рыхьӡқәа рыԥсахит ҳәа, убырҭ реиҳарак аԥсуа ҭыԥ хьӡқәан ҳәа, убри иаҿыдаз, ишԥаҟарҵеи убри, аԥсуа хыхны ақырҭуа ҭыԥ, ушьҭа ақырҭуа акәын иахьӡырҵоз, ҳәарада. Раԥхьаӡа Тҟәарчал, Аҟәа рахьӡқәа рыла иалагеит. Анаҩс, ақырҭқәа аҷышәра здыруаз, анаука иаҿыз ақарҭ маҷхозма шаҟаҩ уҭахыз аҟара. Лакоба данықәырга, инызкылоз мчы ҟамлаӡеит, ҳаҷкәынцәагьы шаҟаҩ ақәӡыз ижәдыруеит. Ижәылеит, аҳа. 27 заҟа шаҟа, 40 абри аибашьра алагамҭазы инаркны. Еиԥынкыланы ахьӡқәа рыԥсахра иалагеит Аԥсны. Раԥхьаӡа ирыԥсахуаз аҭырқәа хьӡқәа, аурыс хьӡқәа. Аурысқәа рхаан иахьӡырҵаз, абарҭ зегь рыԥсахра иалагеит раԥхьа. Аӷьырак анықәырга, нас инханы иҟаз аԥсуа хьӡқәа рахь ииасит. Ииасит. Инеидкыланы 53 шықәсанӡа, уԥхьаӡоз 50 шықәсанӡа. 500 ҭыԥ хьӡы, ақыҭа ду, ақыҭаҿы аҳаблақәа ааби, абарҭ рыхьӡқәа 500 хьӡы иазынаԥшуа ирыԥсахит. Уи Ӡиӡариеи Шьаҟрыли 47, 1947 шықәса рзыҳәан рышәҟаҿы азҵаарақәа аԥхьа иқәдыргылоз ируакын убри азҵаара. Уи ашьҭахьы Сталин даныԥсы, Бериа данықәырга, Шьаҟрыл 10 аҟынгьы, аиеи. Иаразнакы Аԥсны аҭыԥхьыӡқәа рызҵаара зегь раԥхьаӡа иацәыҵаз ируакуп. Сара ишыздыруа, излаздыруа ала, Дырмит Гәлиагьы Аԥсны аҭоурых аҿы уаҟагьы аҭыԥхьыӡқәа дырзааҭгылеит, ҳәарада. Уи исҳәоит, ара, уи са сымацара соума уи аус хьаас измаз. 1957. 57. Мықәтәи аизара ду аҿы. 1964 Аҟәатәи аизара ду аҿы, 1967 Аҟәа аизара дуӡӡа аҿы, анаҩстәи Лыхнытәи аизарақәа зехьынџьара аԥсуаа изацыԥхьаӡа иқәдыргылоз, ихадараны иқәдыргылоз аҭыԥхьыӡқәа ракәын. Ажәлар убриаҟара иаҵакы, еилыкка ирдыруан, ари рҭоурых, ари рпаспорт шакәу. Аҵарауаа имаҷзаргьы ԥыҭҩык ыҟан аԥсуаа абзиа ацәгьа еилзыргашаз ауаа, изхысҳәаауа, са сзыхьӡаз ҳастудентцәаз 67 шықәса аан, уи акәын еиҳарак ҳара ашәҟәқәа ҩны Москваҟа идәықәҳҵон, абас, абас ишыҟаз, уажәы ишыҟоу, 20 шықәса раԥхьа имымаац. Валери Еремеи-иԥа, уажәы уеиԥысҟьар сҭахӡам, аха сара издыруеит ишеиҿкааз акомитет убри азыҳәан, 1978 шықәса рзыҳәан, уа уара иуҩуеит, Шакаиа дахагылан, уара маӡаныҟәгас уиман, убрижьҭеи убри аус еизугақәаз аматериалқәа роуп ҳәа сгәалашәоит, убри шәус ҳауҳәар. Ну, еиҭасҳәоит, астудентцәа инадыркны, 77 шықәса абри аизара дуӡӡа, уиҵәҟьа аизара уаанӡа ус идуз, иҭбааз ҟамлац, мчыбжьык. Иашаны. Изхысҳәаауа, убри ашьҭахьы акы-ҩба хьӡы шьақәдыргылеит. Акы-ҩба. Ԥсахит. Нахьхьи Приморски ахыхны. Уи Москвантәи акәу, Қарҭынтәи акәу иҟазҵодаз уи? Москвантәи уи абри аӷба, адәыӷба аангыларҭақәа. Урҭ еиҳа уи акәын рнапаҿы иҟаз. Егьи Аԥсни Қырҭтәылеи еиқәышаҳаҭны ирыԥсахт 15 хьӡы. 15. 15, 15 абаҟоу, 25 абаҟоу. Изхысҳәаауа, абас ишцоз 67, 77 шықәса ааит. 20 шықәса, нас, ажәлар изон, 20 шықәса абри азҵаара иқәгылан. Хынтәба Аԥсны дахагылан, апартиа дахагылан. Убри аамҭа азыҳәаноуп, Лыхны аизара дуӡӡа мҩаԥысит, еиҭа убри атопонимика азҵаара цәырҵит. Ну, ишеилгаз уажәшьҭа иҟаз зегьы сҳәом. Убри ашьҭахьы обком иаԥнаҵеит акомиссиа ду. Акомиссиа ду. 1978 шықәса рзыҳәан. Ари сара сзызҵааз. Уи иалан ҳҵарауаа зегьы, иҟаз усҟан Инал-иԥа, Хәыхәыт Бӷажәба, Кәыпраа, Жора Амиџьба, Шоҭа Асҭаа, ирацәаӡаны. Шоҭа Хьычиԥа Салаҟаиа. Салаҟаиа, ишгәалашәом зегьы, аха 42 алан, урҭ рахьынтәи асельсоветқәа. Иаҳҳәап, аԥсуаа ахьааз Тҟәарчал асельсовет еиҳабыз, ну, аԥсуаа аиҳабыра араионқәа рҿы иҟаз, убырҭгьы хаҭанакцәалан. Ақырҭқәагьы алан. Абри аԥсуаа, абри акомиссиаҿы ақырҭқәагьы аҟан усҟан. Еилашхьа ҳәа, агеографиа специалист егьызҳәаз еиԥш, акомиссиа дуӡӡан, иашан. Ну, Аԥсны зегьы ҳшеит, ҳшеит, ршеит, раион цыԥхьаӡа ауаа аазыркит, иаҳҳәап, Шоҭа Арсҭаа, Гәдоуҭеи Гагра раиони здыз агәыԥ напхгара иҭон. Сара Аҟәа араиони Гәылрыԥшьи аусуада зуаз срылан. Гәыма. Очамчыра араион, исгәалашәо, Шоҭа Инал-иԥа, Хәыхәыт Бӷажәба, Кәыпраа. Арвело ду. Урҭ Гал араионгьы рыдын, Гал араионгьы. Абас. Ну, ари мызкы, ҳангьы ҩымз ауаа ҳрылан, хымз ауаа ҳрылан. Материалқәа ԥыҭк еизаагеит, аха абри адокументалтә ари уи ҳҵаауан, ҳаԥшаауан. Ажәамц иҳәаргьы ҟалон, аҵабырг иҳәаргьы ҟалон. Ари ус ирҭаххеит ақырҭқәа, ашәҟәы иахьану абри ишыҟаз, ианыҟаз, ишьақәырӷәӷәатәхеит. Убри апроблема цәырҵит. Убри инацраҳәаны архивқәа рахь аус ҳаура, аус утәхеит архивқәа рахь. Уа Чачбеи ихсаалак уи цәырҵит, уа ҽак цәырҵит, уа Иамаҷавриани ашәҟәы иҭижьыз цәырҵит, Дмитри Гәлиа иматериалқәа цәырҵит, уи иаҳа унапаҿы иааугашт. Егьи архив Москва ицатәхеит, ҽаӡәк ицатәхеит. Изхысҳәаауа, абас аматериалқәа изықәра ҳалагеит, аҵыхәтәаны уамак, шықәсык сгәалашәом, ҩышықәса ҳаҿын ҳәа соуп. Аматериалқәа анеизаага ашьҭахьы, ауказ Аԥсны иреиҳаӡоу Асовет апрезидиум деиҳабын Кобахьиа Валери Азмаиԥа, амаӡаныҟәгаҩыс даман Иури Тариел-иԥа Кәыҵниа. Ҩыџьегьы аԥсуа хаҵәа, уаҳа назҭахым, згәы былуаз, абри азҵаара азыҳәан зыԥсы зҭиуаз абас уаан. Аиашоуп иаҳҳәаша. Нас ари аматериалқәа анеизаага, сара амаӡаныҟәгаҩ, насгьы хәыҷык аҭоурых ахь, аҭоурыхтә факультет ауп сзылгаз, анахь-арахь ара аинститут аҿгьы анаукатә усзуҩыс сҟалахьан. Амаӡаныҟәгаҩ сыҟан иара аду аҿы, нас сыҷкәын иаацлыргӡон. Ҳтәаны абри зегьы ауказқәа раион-раионла иҟаҵаны, алфавитла иҟаҵаны, ирыцқьаны, егьин иҟаҵаны, аҵыхәтәаны, Валериан Осман-иԥа усҟан ихала аӡбара иауӡомызт, обком ахь ишьҭит, Аԥсны аиҳабыра рахь, апартиа аиҳабыра рахь. Урҭ ахәаԥшын, егьин, урҭгьы ақәшаҳаҭхеит, Қарҭҟа ирышьҭыр акәхеит. Қарҭҟа ирышьҭит. Қарҭ, сыздырам, Москва ирацәажәама, ҽаӡәгьы ирацәажәама, азакәан ҿыц ҭыҵт рҳәеит, ахьӡқәа иҟаз арыԥсахра ҟалаӡом, аҩыза ашәҟәы Брежнев инапы аҵаҩит, убри аҟынтә ари ӡбашьа амаӡам ҳәа абас ашәҟәы ҩны Аԥсныҟа иаарышьҭит. Шәыржьама? Ҳаржьеит ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳаржьеит. Иуҳәаргьы иуҳәоз, абри ашьҭахь. Апартиа иаҳәаз ҳәан. Абри ашьҭахь, нас, ари ишысҳәаз еиԥш, ахыҵхырҭатә материалқәа. Нас аинститут аҿы ус абри салагеит, арахь саланагалахьан. Сара уи хықәкыс исымаӡамызт, иаша шәасҳәап, атопонимика. Уара уҭоурых ҵааҩны. Ҽакы схы хан, аха ахҭысқәа убас ицон. Абри Аԥсны атопонимика иаҿыз ҳәа бҵааит уажәы уараанӡа. Аиеи. Иаҳгәалаҳаршәар ҳалшоит. Нас, ихьӡузеи, Маҷавараниа ҳҳәахьеит, Басариа, Гулиа, иара Ачачба, Шьаҟрыл. Шьаҟрыл, нас уи анаҩс. Анаҩс, аҳа. Анаҩс. Егьи акомиссиақәа иаауан, ашьҭахь, ну, Инал-иԥа иаҳәар аҭахума? Инал-иԥа, Бӷажәбагьы нахьысит апроблема, аха хықәкыла абри схаан иаҿыз Шьакьырбаиа Гьаргь Захар-иԥа. Аҳа. Бара бихаан, дыбгәалашәом. Мап, сгәалашәаӡом, аха ушәҟәаҿы саԥхьеит, аиеи. Аиеи, убри аҵара змаз, даара аҵара змаз уаҩын, Петербург, Ленинград иахьа ҳазҿу, Ленинград аума уажәы, как раз Петербург ахьӡуп. Аиеи, аиеи. Убра аинститут дҭалеит. Абри амрагыларатәи абызшәақәа ирызку афакультет еилгауа ҳәа иашьҭан, ну, еицырдыруа аҵарауаа дуқәа зылгахьаз. Маргьы убри дадҳәалан, Орбелиани ҳәа, Орбели ҳәа аҵарауаҩ дук даан, уи изхысҳәаауа. Абри далгеит 32 шықәса азыҳәан, дааит Аԥсны. Аԥсуа институт еиҿыркаахьан, аусура далагеит. Хышықәсагь дымнеит, ари Бериа ихаан иҟаз ахҭысқәа, акаамеҭқәа ҵысуа иалагеит, ауаа ҭаркуа иалагеит, иршьуа иалагеит, иашьеиҳаб ҭакны дыршьит. Дыршьит иара Баӷмарантәқәан дара шьҭрала. Баӷмаран далҵыр ҟамло 10 шықәса ус иқәҵаны убра дыртәаны дрыман, аурыс иҳәо домашний арест иҭан. Уи, нас иара аҭырқәшәа дазҟазан. Аҭырқәшәа ганахьа далгеит, аха 12 бызшәа идыруан. 12 бызшәа? Бызшәа, да. Агрек бызшәа бҭахума, алаз бызшәа бҭахума, ақырҭшәа бҭахума, 12 бызшәа. Даара, иашаз, ҟыбаҩ змаз иакәын, аха шьҭа иқәрагьы ԥыҭк неихьан, ҿыцны даналага, ари 53 шықәса азыҳәан дгьежьит аԥсуа институт аҿы, еиҭа алекциа даԥхьа далагеит. Нас ишнеиуаз аԥсуа институт ахь диасит, абри атопонимика идырҵеит. Абхазская топонимика Большого Сочи. Уи иаанагои? Убри иахьӡын, ус ахьӡын убри ашәҟәы. Аматериалқәа ыҟан, иара шьҭа уи сацанаҿу 66-й год. Оп, 60, 85-й год. 85, иҭыҵит иара 85-й год. Иашан, убранӡа иҭымҵӡацызт, ус. Ааи. Абри аматериалқәа изганы иҟан архив, аԥсуа институт архив аҿы 1500 хьӡы, ԥсуа хьӡы, материалқәа, картотека. Иара итәы? Иара итәы иман убра. 1500. Иман. Ну, иахәаԥшқәаз аҟахьан, иҟан. Абри аматериалқәагьы иҟан, аха аматериалқәа иара иҿы иҟаз, абри, убырҭ игәхеит, абарҭ акартотека зегьы аинститут иҟаз, аинститут иблуаз иалаблит. Нас ари иара ҳаиқәра ауп, ҿыцны далагозма, дахәыц. Ус 77 азыҳәан дыԥсит. Иара ахаҭа 77 азыҳәан дыԥсит. Ари иматериалқәа роуп, 80, 80 шықәса азыҳәан аинститут рылаблит. Изхысҳәаауа, абри дҳажьып ҳәа институт отдел аҿы иалацәажәо иалагеит. Аха аҭыжьра азыҳәан иара уи иҟаз анапҩырақәа зегьы ахьӡқәа ҿыцны, уи абри архивқәа, Ленингради Москвеи архивқәа аҟынтә иааигаз рацәан, абарҭ зегьы иашоу иашам ириашатәын, иганы игәаҭатәын. Ну, Ухылаԥшыр акәхеит. Ус уи схы иқәҳаит. Убри еиԥш ибзиоу напы шьашәала, напы еилаԥсала абри ашәҟәы ҭыҵыртә иҟаҳҵеит. Иара дахьымӡаӡеит, димбаӡеит, убри ашәҟәы ииҳәоз Нели Аршба аредактор изнаҳҵеит. Изхысҳәаауа, абри ашьҭахь ани уҽызукуа, уҽызнакуеит рҳәеит. Георги Алықьса-иԥа Ӡиӡариа сааиԥхьан, иҳәеит, Георги Захарович дыҟам, ари дыҟам, ари аҵакы уара иудыруеит, ара акомиссиаҿы аус уан, уаҟан, ари уаҟан, уаҟан. Уара ҳхәыцит, уара уда абри здаҳҵо дыҟам ҳәан. Сааргәыбзыӷын саладыргеит 1983 шықәса азыҳәан. Убри инаркны 20 шықәса инареиҳаны сыҷкәынра зегьы убри ақәсырӡит. Аха шаҟа хьӡы, шаҟа ԥҭы ԥхьӡы уажәы иуазҳәода, уи уа уцеит ҳәа иуԥылода, адгьыл абызшәа ҳҳәеит, аха убри зегьы убысҟан иҟаумҵазҭгьы. Шәхәы иара информаторцәа шаҟаҩык ыҟоу, шаҟаҩык ыҟоузеи информаторцәа, еицырдыруаз Аԥсны ахы-аҵыхәа. Уҩыза уи иахьа иубоуп шаҟа иабаҟоу, Аԥсны ахы-аҵыхәеи, абри Ԥсҳәыҵәҟьа сымцеит, мамзар са знык, ҩынтә, хынтә сахьымнеиз, ҳаблагьы қыҭак иҟам Аԥсны. Ԥсҳәы, сара исгәалашәоит, машьынала ҳалбаауан, убысҟан абри аидара мҩангага иақәгылан, Тач Гыци Симон Адлеибеи убарҭқәа ирышьҭан, убрахь ихалон, аиеи. Алақәа дырбахьан, алақәа сырҿоуҵахьан. Аиеи, аиеи, зегьы акәкәыҳәа шәаҿын. Убри ашәҟәы иаҵәаҿы, нас, уа зегьы аԥсуа хьӡқәа зегьы уи ыҟоуп. 13 000 ирзынаԥшуа ауп ахьӡ. Ахьӡқәа, ани ақыҭа ахьӡ мацара акәӡам, ахьӡ, акәара ахьӡ, аӡиасқәа, аӡиақәа, ашьха ахьӡқәа, аԥсҭақәа, абарҭ зегьы-зегьы, урҭ реизгара саҿын, Тарас Шьаабан-иԥа Гыцба, иԥсаҭа бзиахааит, амузеи аҿы ус иуан, убригьы, нас, ашьхацамҩақәа дырҿын, ҭҵаара, убырҭ наҟ-ааҟ ирываз аҭыԥқәа рыхьӡқәагьы ниҵон. Ну, 4-5 шықәса еиҳамзар еиҵамызт, уи даҿын. Наҵыхәтәаны, сара редактор самоуп, ашәҟәы саргьы хәыҷык џьабаақәак анызбалак, абри аҟароуп ашәҟәы, ашәҟәы ҭыҵит. Абри ашьхацамҩақәа ирыдҳәалоу атопонимика, ԥсышәала уҳәозар, уи ашәҟәы ҭыҵит. Нас ари арҭ ашәҟәқәа ҭыҵхьан, арҭ ҭыҵхьан, ажәытә ҳаԥхьа аус зухьаз зегьы идукылар, шьҭа аԥсуа топонимика, ну, ауаҩы илаҿ иааиуа, аҭоурых излысыз, изхысыз, убартә иҟалеит. Ақырҭқәа уаанӡа зҽызшьуаз ари ҳахҭысқәа, 80-тәи ашықәсқәа, тәыла бганы, убысҟан абри Ингарыҟәа ишәҟәы ҿыц изцәырҵи, ари, вот, дара, абри аԥсуа топонимика аилагара ашьапы зкыз, аԥсуа ҭоурых атәы сҳәарым, аԥсуа ҭоурых аилагара абри, аԥсуаа ҳәа изҿу, абхазаа ҳәа изҿу қырҭқәоуп ҳәа зҳәаз иара иоуп. Убри далагеит, ашьапы икит, нас 80-тәи, 90-тәи, ус сгәалашәоит, убысҟан 94 шықәса рзыҳәан иҭыҵит ашәҟәы, Бериа изаказ. Уи заказ издыргылаз ақырҭ аҵарауаа ԥыҭҩык аан, аха аӡәгьы дақәшаҳаҭымхаӡеит, иара литераторын, ҭоурых ахьгьы ус имамызт, бызшәахьгьы ус имаӡам. Аха убри далагеит, нас ари ҳаибашьра ҳалагаанӡа Қырҭтәыла иҭыҵуаз хьаатә бӷьыцзар акәымзаалакгьы Аԥсны атопонимика иаламцәажәоз қырҭуп даҟаз ҳәа саҟам. Иоуразоуроу Аԥсны ахи аҵыхәеи Жьабна инаркны зегь ԥсуа хьӡын. Закәызаалак. Ажьақәа рыбна. Аиеи, убысҟан ауп ианырҳәаз ҳәа сауп. Убра ами, аԥсуаа нхыҵынтә иаан, ара иаҟаз ықәырцан, Абхазеҭиа ҳәа иҟарҵеит ҳәа. Ижәбома аҭыԥ хьӡқәа ишыҟоу ҳәа, дара иахьӡырҵаз аҭыԥқәа, убри ҵаҵӷәыс иҟаҵаны, ақьышә иақәыркуан. Иазхысҳәаауа, ари аиныҟаҳҵа, ақырҭуа хьӡқәа зегьы наҟ иԥхьабеит. Уа ианшәыҵыз ануп, ианышьақәдырӷәӷәаз ануп, зегьуп, амни ҳарак аойконимуеи, сара ҳадара сзақәу убриоуп. Иашаны. 10-тә аахыс ианбыкәыз, Диоскуриа иахьӡыз, уи ашьҭахь иахьӡыз, ашьҭахь иахьӡыз, иахьа иахьӡу, ақырҭуа хьӡы ианбахьӡырҵеи, ианбахьӡырхи, абарҭқәа зегьы абас ицоит, амни ҳарак еимактәыз зегьы убри ашәҟәаҿы. Нас зынгьы ибасҳәахьеит уасу, убри ашәҟәы иахьӡуп аойконим. Аӡахьӡ сацәшәа сҳәоит. Акы, ари Георги Захарович Чагьырбаа ишәҟәы атәы басҳәеит. Атопоним ахьӡуҵар руӡомызт, абри ашәҟәы анҭыҵ, иԥырҟеит. Ирмышьҭӡеит. Большой Сочи ҳәоуп иҟоу, зынӡаск Аԥсны ыҟаӡам, Аԥсны анҭыҵоуп ҳәа. Аха зегь иароуп, ирыдырмкылеит ақырҭқәа. Иԥырҟеит, иқәыргеит. Усҟан хыцхәыцқәак 100 екземпляр атипографиа ааҵәахны, зыԥсыхәа змамыз ауаа ирыҭеит рматериалқәа. Ахаҭа ԥхасҭартә иԥырҟеит. Ари здыруан, топонимика ажәа уҳәар ҟалаӡомызт. Аԥсуа институт аҿы аҵара программа, аҭҵааратә программаҿы атопонимика ажәа џьара иҟамзар акәын. Ажәа умҳәар акәын, атермин. Абри аҟара иахылаԥшуан ҳгәылацәа. Изхысҳәаауа, название населённых пунктов ҳәа ауп иаанаго, ойконим Абхазии в письменных источниках. То есть название населённых пунктов Абхазии в письменных источниках. Ауаа ахьеиланхо аҭыԥқәа. Ойконим зегьы ирыздырӡомызт, ама? Зегьы ирыздырӡомызт. Ойконим ҳәа ахьӡҵаны иҭҳажьит. Ну, иҵегь аҭоурых амоуп, иара Қарҭ иҭыҵра иаҟан, нас Игорь Мерхолиа егьи ҳаиҳабыра ацырхааны, уа аԥхьаҩ иалагар иҭрыжьӡомызт, шьҭа аҭыжьра аамҭа анааилак. Ирыԥсахит, сасцәа арахь иааргеит, Игорь итәы археологиа иазкын уахь иаргеит. Изхысҳәо, шәаргьы шәхы ҭыҵит, раԥхьа хәыҷык аамҭа ганы Қарҭҟа инамышьҭӡеит, ани еихысуан иахьӡу. Раԥхьа ибзианы ирыдыркылеит, исгәалашәоит, нас акы. Сакәӡамшәа. Ишԥыкәу? Ахаҭа атираж ҭыҵит, аха сигнальный екземпляр ҳәа иҟаз Қарҭҟа ушьҭыр акәын. Ара Аҟәа иахәаԥшуан, нас Қарҭҟа ирышьҭуан. Изхысҳәо, ианырба, арҭ гаӡақәазма, ҵаразма, ирдырит. Акоманда ҟарҵеит Аԥсны аиҳабырахь, ԥышәҟа иқәыжәгароуп, ԥышәҟа роуп ҳәа. Аԥҟара ақәшәеит. Ама. Аԥырҟаанӡа ари екземплиарқәак узгама уара? Быҭәба, уи, конечно, сымоуп. Быҭәба секретарь по идеологии даан, егьи, егьырҭ ҳаҳтәқәа снаԥхьаны, иԥсах рҳәеит, ак уԥсах рҳәеит, иҭҳажьуеит рҳәеит. Исыԥсахуеи? Ну, знык снаргеит, ҩынтә снаргеит, даргьы иҭахын иҭыҵыр. Аха абри иарбан шықәсоу инырԥсахыз, датақәа амухуеит, изыԥсахыз атәы уҳәаӡом, егьирахь иақәшаҳаҭуп ҳәа. Усгьы ахьӡқәа еиқәымхо. Абри зегьы хәыҷык иаҳҵәахит, егьи ауаа рахь ицәыргоз ԥырҟеит. Ԥырҟеит, ашәҟәы иҭыҵхьеит, полностью ԥырҟеит, тираж зегьы. Ашьҭахь иҭаҭрыжьит. Убри иҭрыжьыз ауп ҳара иҳамоу. Уа иҟаӡам ианҭыҵыз, то есть ианырԥсахыз, ианарҭаз, инамахыз, иаҟазҵаз. Ҿыц еиҭаҭыжьтәын ари. Сара сазҵаауеит убри аԥсахрақәа шәанрылагаз атәы, избан акәзар, исгәалашәоит, Арӡынба иқәҵарагь ыҟан, нас акомиссиа даҽазнык ҩынтәны иаҟашәҵаз акомиссиақәа аан, убырҭгьы ҳарзыӡырҩыр сҭахуп. Ианбыкәу шәара абарҭ Сухуми, Сухум ҳәа иҟашәҵеит, нас убарҭқәа? Ну, сҳәеит, 78 шықәса азыҳәан, хынтә инапы акомиссиа ақәҵара ду рыдкыланы, акомиссиа ду еиҿыркааит, аха алҵшәа, ишысҳәахьоу еиԥш, иаламӡеит. Ашьҭахь Владислав ихаан, 1988, директорс данаҟала ашьҭахь. Аҳа, усҟан аибашьра ҟалаанӡа акәызма? Аи, аи, акомиссиа еиҿыркааит. Ишаҿыз, аибашьра иалагеит. Аибашьра иалагеит. Ажәакала, чақәыргылаӡам. Чақәыргылаӡам. Аибашьра цоит, ҳаӷеибаша. Гагра, декабр, ноиабр анҵәамҭаз Гагра ҳгеит. Адырҩаҽны сара сдепутатын усҟан, депутатын, исшьны ҳаибабон. Атопонимиа аҭыԥхьӡқәа рыԥсахра шәалагеит. Сааиԥхьеит, снеиԥхьеит. Вот Гагра ҳнапаҿы ыҟоуп, иҳәеит. Уаха аматериал ҟауҵароуп, иҳәеит, Гагратәи аҭыԥхьӡқәа рышьақәыргыларазы, рыԥсахра азыҳәан. Шәҟәы умазароуп, акгьы умазароуп, зегьы ҳаҟәа иалаӡит. Ну, акала сеигәырӷьеит, аха ҽакала иашам. Даара сааиҵанарӷәӷәеит. Бзиоуп, сҳәеит, ҳазыҟаҵозеи, ҳаицхыраап, сҳәеит, зегьы. Сашьҭалеит абри сышәҟәы, изхысҳәаауа абри ашәҟәы ҟаԥшьы. Сашьҭалеит, иабаҟоу, абиблиотекаҿы ҳнеин, иҟам ҽаӡәы, ҳаиазҵаан ҽыҟам, ажәакала, џьара иҳаԥшааит. Ҳаԥшааит. Иабашәыԥшааи, интересно. Иҳаԥшааит, иааганы стәеит. Салагеит ажәжәаҳәа аҵара, аамҭа ҳамаӡам. Ҳазцар ҟауҵароуп. Ари Лакрба Лиониа, уигьы депутатын усҟан, аҵәы сылаҵаны дцәажәон. Валери, иҳәеит, Леонид Иван-иԥа. Дтәаны иаҳҳәап, Гагра, смотри, Валерий Кварчиа ҳәа. Ну, уаҳа лашәуа иҟан. Ажәакала, иарбан шаҟа сгәалашәом, март, декабр 4, 1992 шықәса азыҳәан. Мчыбжьык имӡацызт, мчыбжьык аҩныҵҟала. Аҳа. Гагра ныркны. Асессиа ицәырганы иҳадаҳкылеит. Ииашаны. Иԥсаҭа бзиахааит. Шаҟа хара дыԥшуаз. Арӡынба. Базхәыц. Уи иара зынгьы шәкомиссиа далахәӡамзи аибашьра ҟалаанӡа, убри акомиссиа еиҿыркааз аҿы даҟаӡамзи? Убри акомиссиа аҿы даҟамзи? Даҟан, аиеи. Убри директорс дҟалахьан, дааит, даахьан Аԥсны. Акомиссиа далан. Абри аҭоурых хҭысны иҟалеит иашазы. Ари Баграт Шьынқәба данаагьы, Гагра дырган идырбеит. Дырбан дықәԥшны дааит, егьит. Нас Баграт Васильевич, саргьы сгылоуп, аҷкәынцәа, Баграт Васильевич, ижәбеи, иахьцаз ижәбеи? Асҟа ицеит. Ицқьоуп, ицқьоуп, аҭыԥхьыӡқәагь цқьоуп, иҳәеит, адгьылгьы цқьоуп, иҳәеит. Хаа исхашҭуам. Иашаны. Абас ҳалагеит. Уи 92 шықәса рзыҳәан, ашьҭахь 94 шықәса рзыҳәан, Гала араион, 96 шықәса рзыҳәан, Гәылрыԥшь араиони Аҟәа араиони, ашьҭахь Аԥсны ахсаала аҟаҵара ҳалагеит уигьы, Владислав ибзоураны, уа ахьӡқәа акомиссиа ҟарҵеит специально абри ахсаала аҟаҵара азыҳәан. Ахьӡқәа шьақәырӷәӷәатәын Аԥсны зегьы. Абри Аԥсны ахсаала ҳәа иҭҳажьыз, шәгәалашәоит. Урысшәалагьы, аԥсышәалагьы иҭҳажьит, убри аԥсышәала аԥшаара цәгьоуп. Чачбеи аҩсы убысҟан ада аԥсышәала ахсаала ҭымҵӡацызт. Иаҟаӡацызт. Изхысҳәаауа, уа 280 хьӡы аԥсуа рзы шьақәырӷәӷәоуп. Уажәы ааба, шәахәаԥш абра, убаӡом. Ицқьаӡап аԥсуа хьӡқәа, жәытә хьӡқәа зегьы абри Валери Еремеи-иԥа, ҳара ҳателехәаԥшраҿы убас нас иаҳҭаххеит, ирыӡбеит атопонимика иазку, нас ауаажәлар зегьы ираҳалартә, ирдырлартә адырраҭарақәа реиҿкаара, нас уи уара уда ԥсыхәа амаӡамызт, Шьханыҟәа дыҟамкәа Шьханыҳәа ҟарҵон ҳәа, зегь раԥхьа уааҳаԥхьеит, егьыс, нас ҳҭыҵны абас иҭаҳхлар ҳҭахуп, хәыҷык иуадаҩуп, аха изхысҳәаауа, ишәыԥсахыз зегьы, урҭ зегьы ҳрылацәажәартә аамҭа ҳамоуп. Иахьа исҭахуп, адырраҭарахь ҳаркәшаанӡа абарҭ ахьӡқәа, Лыхны, Аҟәа, Гагра, Уақәым, убарҭ ахьӡқәа рҵакы изакәу иаҳҳәап, Лыхны, Лыхны уара угәы ишԥаанаго, иабантәи иаауеи ахьӡ? Дара имариам зҵаароуп. Аҟәа еиуеиԥшым агәаанагарақәа ыҟоуп. Убри Шьақьырбааи Аҟәа, абри Ҷанба ахахьы источник ами, Абжьаҟәа, аиеи. Абжьаҟәа. Уа Абжьаҟәа, уи абжьаратә иаҟоуп, са сгәанала, Аҟәа ахьӡ аҟынтәиоуп иахьцо, аха иара Аҟәа, Тәыхәла урысшәала уҳәозар, ари хәшәтәыга ӡуп иара, уи еицырдыруаз анкьа. Убри иадиҳәалоит ахьӡ Аҟәа. Шьақьырбааи. Сара уи ахыҵхырҭақәа рҿы 1900 шықәса алагамҭа азыҳәан ирыҩуан, Аҟәа ҳәа иашьҭан Афон, ари Аԥсар ашьха, абаа ахьыҟоу. Иашан. Ду ахы Аҟәа ҳәа, Аҟәа ҳәа иарбоуп. Аҟәатәи абаагьы Аҟәа ҳәа иарбоуп. Нарџьхьоу абаагьы Аҟәа ҳәа иарбоуп. Хԥаны иҟоуп Аҟәа. Убри агәаанагара са стәала иаҳәо убриоуп, Дырмит Гәлиа уаанӡа зны иҳәахьан, Аҟәа абри ахаҳәгәара еиԥш иҟаҵаны иҟоу. Еиҿыбааны. Аиеи, еиҿыбааны. Аҟәа крепость, Аҟәа, иара абри арахә, аҳәақәа арахә ирхарҵо аҟәҟәа. Еиҿызбаауа. Аҟәҟәа узмышьҭоу аанызкыло, преграда, ахьӡузеи, абаа, абри ахьоуп, ахы ахьхоу ҳәа, хылҵшьҭра. Даара интересуп, аиаша уасҳәап. Уи агәаанагара. Агьи, Лыхны? Аҟәа ҳалгаби? Аҟәа умҳәаӡац. Ахԥатәи ашәышықәса ҳиара аанӡа Колхидатәи Аҟәа ҳәа, Ает, ает итәы? Аиеи, Маниата аҳ исахьа анны, Колхида Аҟәа ҳәа акәхап, Аҟәа ҳәа иануп, Аҟәа. Аҟәа ҳәа иануп. Капанаӡегьы ақырҭқәагьы ирыҩхьеит ахԥатәи шәышықәса ҳаиараанӡа. Изхысҳәаауа, ашьҭахь афбатәи, абжьбатәи шәышықәсазгьы ицәырҵуеит ахьӡ. Убри аҟынтә авариантқәа рацәоуп, иаразнак аҳәара, аха са сгәанала абри абаа шьаҭас иамоуп. Избанзар, абри абаа дуқәа иахьыҟоу зегьы Аҟәа. Анаҟәаԥиагьы уагьы иҟоуп, ашьҭыбжь ҟәы. Аиеи, еилыскааит. Ақәым, ақәым. Уақәым, интересуп, да. Уи алаз бызшәа елементуп, уақәуми, уахәури, аха уи ԥыҭк ахыҵуеит уи ахьӡ изыҳәан ҳаламгьысӡеит. Шакирбаиагьы иҳәоит, шьоукы ирҳәоит, Лыхны Лоу Ачба нас дызныз агьыз ҳәа, аха нас уара уакәу, аӡәы иамеикуеит аҳ Лоу ихан ҳәа. Лыхнатәы, абри интерес исымоуп. Иамскӡом, Лоухан ҳәа. Лоухан. Ахыҵхырҭа иануп. Иашаны? Лоухан, Лоухан. Лоухан. Лоухани ҳәа ақырҭқәа ирҳәеит, Лоухны ҳәа аԥсуаа иҳәеит, Лоу, ну, рхан амзи, нас Лоуаа, Лоуаа ракәын ачаа, уи игылами? Лоу Ачба инхарҭа, аиеи. Нас Гәдоуҭа. Уи Гәдоуҭа. Уи Гәдоу аӡыхьӡ. Гәдоу ҳәа иҟазар акәхон ажәла Гәдоуаа. Гәдоуҭа. Гәыдбақәа. Аҭыԥ ыҟан, аӡы Гәдоуҭа ахьӡылеит, абри аӡы акәша-мыкәша. Нырцә-аарцә аҭыԥ иаҵанакуазаргьы, Гәдоуҭа ҳәа иҟалеит. Уи аӡы аҟынтәи иаама ахьӡ? Ажәла аҟынтәиоуп иахьаауа. Аӡы ахьӡ ажәла аҟынтәи. Ажәла аҟынтәи иааит ҳәа сгәоуҭоит. Аӡы ахьӡ аҟынтәи аҭыԥ ахьӡ ҟалеит. Сара абри Владислав Григори-иԥа иԥшәма лҟынтә исаҳахьеит Гагра захьӡу, Гагра ага ахьыркуа ҳәа. Нас ашәҟәаҿгьы сыԥшааит, уи салҳәеижьҭеи акыр ҵуан, Гагра. Сасхноуп иахьырԥша. Акәхап, еилыскааит, ишԥаҟаз, уи аҭыԥ убас иҟоуп, усоума? Гагра абри жәытә абырзенқәа рхаан, аурымқәа рхаан, ашьҭахьгьы еиуеиԥшым ахьӡқәа аман, Нитика ҳәа иашьҭан, даҽа џьоукы Какари ҳәа иашьҭан, Какара, Гагри, ну, абас авариантқәа рацәоуп. Ииашаҵәҟьаны Гагра ами ашьха шиашо аӡы ашьапаҿы инеиуеит. Ну, аԥшаҳәа уаваланы, аԥсынтә улсны, аԥсынтә уцозар, амҩа аҟаӡам. Убри ыҟоуп, агакыра, ага ахьакуа. Аҟынтә иаауеит, зегьы ирыдыркылеит, Славик Чирикбагь, зегьы, ну, хаҳәа-ԥаҳәада ирыдыркылеит. Аетимологиоуп. Егьирахь, Валери Еремеи-иԥа, ухаҵкы, даҽакы сазымҵаар ауӡом, сара иџьасшьаз зны, Приморск ақыҭа ахьӡ шьақәшәыргылеит Арсаул ҳәа. Уара иуҩуеит Цәкәарагь ахьӡын ҳәа, аха убри еимакуа, еиҿакуа, нас еиҭах Приморск аурысшәа иҳаҳҿызцома, ишԥаҟоу, Цәкәарагьы иахьызеи, Арсаулгьы захьӡышәҵазеи? Даара агәыԥжәара узҭо, анаџьалбеит, абри иҟаҳҵаз зегь баша иҟаҳҵама, шьҭа ҳхьаҳәуама ҳәа абас еиуеиԥшым агәаанагарақәа са сыма, сара сакәым, згәы иалоу рацәаҩуп абри Приморск инаԥшьны ицо ахҭысқәа. Тҟәарчал, нас, иаадыруа, баргьы саргьы ҳзааигәоу дгьылуп. Ԥшӡароуп, Ҟармара, Тҟәарчал, Хәаџьал, ҭыԥ ԥшӡарақәак амҩа. Иахьа абри Хәыӡга ҳәа аӡы ыҟоуп, абри Ахәыӡга аӡырфақәа амоуп, аӡхыҽҽақәа амоуп, хԥа, ԥшьба, хәба. Абра Тҟәарчалаа рыҷкәынцәа, нас Ҷамԥазаа рыҷкәынцәа, рыжәла сҳәаӡом, ижәдыруеит, ҷкәынцәа бзиоуп, дыҷкәына бзиоуп, аибашьра ааны азҭо иахьагьы ӷьараҳәа дыҟоуп, ӷьеҩҳәа аибашьра иалахәыз еицырдыруа ҷкәыноуп. Еиҿкааҩцәасгьы аҟыбаҩ рымоушәа убыс сгәы иабон. Иашан, абри иргәалашәан, иԥшааны, ихаланы, абри атуристтә обиектны аҟаҵара имариам. Имариам усым, ирылдыршеит, иашан. Ирылдыршеит, иахьа Урыстәыла ахи аҵыхәеи ирацәаҩуп, ухықәкыла иааны убрахь иахәаԥшуа, амҩа хәыҷык ихьанҭоуп, аха ицоит, иаауеит, иоуп. Абарҭқәа зегь рышьҭахь абри ахьӡқәа ирыхьӡырҵаз, жәытәнатә аахыс урыс зхылаҳәуа дыҟамызт, ерман уа дыҟамызт, ашәануа дыҟамызт, ашәануа еиҭа иаҳа иааигәан. Тҟәарчал. Иазхысҳәаауа, ахьӡқәа великан ахьӡуп акы. Ҟармара, Тҟәарчал, ҳашьха, аԥсуа шьха хыцәқәаны великан цәырҵит. Ирина. Ну, Ирина сара ран лыхьӡуп рҳәеит, аха саб ихьӡ схы сырхәо ҟалоит, егьиуеит, аха иара ҭоурыхла иаауа аԥхьагылара амазароуп, егьи Святой ахьӡуп. Хәыӡга ахьӡуп, ҟәнушьа ыҟоума? Хәыӡга. Хәыӡга. Ишԥаԥшӡо, хәыӡга. Хәыӡга ӡыҭақәоуп, аурысиа. Алӡга иаҩызоуп. Абри знык, ҩынтә, хынтә ишьҭыхны абас ҳашцәажәо, ҳашәҳәахьеит, аҷкәынцәа ирнысҵахьеит, иԥсыхәак амазар иҟашәымҵан, ари адунеи, нас ҿырԥа рыԥшаауеит, абри ақырҭқәагьы абас акәын ишыҟарҵоз, ахьӡ ахырҵон, нас ҩымз-хымз рышьҭахь ақырҭқәа уара инхон ҳәа иалагон. Иабаҭаху уи, иара топонимиатә норма еилазго ауп, акы акәым, иҟашәымҵан ҳәа, иауазар ҳәа. Закәанла ииашаӡам иара, закәанла уи дахьурхо ҟалоит, уи ахҭыс. Уи ухы иқәгылоуп, ҳҿааҳхап арахь. Ара Ҵабал аҭаларҭаҿы уа иҟоуп Бориал. Бориал. Аӡхыҽҽақәа. Бориал аӡхыҽҽа ҳәа иашьҭоуп ԥсышәала, иануп ашәҟәы, ақьаадқәа, ахыҵхырҭақәа иануп. Аурысқәа рхаан ирыԥсахит, аурыс Николаи ихаан. Иԥсахын, Ольгинский ҳәа иахьӡын ақыҭа, акәша-мыкәша, Ольгинский водопад ҳәа иашьҭан. Иааҟәымҵӡакәа Ольгинский водопад ҳәа анақәа аӡыргарақәа ҟарҵоит, иҟарҵоит, иҟарҵоит. Даԥсыуоуп, убри зегьы иабызҭоу иҟоу. Анаҩс, ааҩс арахь, Маҷара ахахьы, Мархьаул. Мархьаул, уаҳахьы Черниговка ҳәа. Черниговка, абни ԥыхьа сызлацәажәоз, Аԥсны аԥсуаа анықәырса ашьҭахь иҟалаз ақыҭа ахьӡ, еиҿикааит уигьы, даара ибзиан. Жәытәла ҭоурыхла иахьӡуп Баароу. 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 Ахьӡ ԥшӡоуп, да. Ԥшӡаӡами? Даара иԥшӡоуп. Иа, Баароу ахьӡуп ақыҭа, иара абри зегь ҳазынҵәаауа, абри аресторан ахьыҟоу, аҭыҳәҭа зегьы, абри аҷкәынцәа еиҿызкааз, ну, шьанаауп, егьи аҷкәынцәа илаз исуп, урҭгьы сара исҭаху роуп, егьырҭгьы исҭаху роуп. Сан дахьугәахәуа ҭыԥуп ари. Изхысҳәаауа, абри ахьӡ рҭаххеит иара абри, специалистцәак Ҟабардантәи иаан, абра сара исыԥхьеит, дҳацын, в общем, саб дҳацын, схашҭит уи. Ҳнеит убра. Ҳәеит, абас, абас, уҳацхраа, абри ахьӡ иақәнаго ахьӡ ҳԥшаап ҳәа. Сынтәа сымнеиӡацыз, ҳаицны ҳҭыҳәҭа ҳҭалан ҳцоит, аӡәы ишьахәы збеит, ассир шысҳәо, ассир шысҳәо, сцеит ахь. Сшаауаз, нас ишԥоугәаԥхеи? Ишԥасгәамԥхеи, сҳәеит, ассир ауп, сҳәеит, ассир. Нас ахьӡ ҳаҵоит, ҳәа. Ассир ахьӡ ҳҵоит, ассир. Изхысҳәаауа, уа иахаҵгылан ассир ахьӡ рҵеит. Иахьа уажәраанӡагьы иахьӡуп, иссирҵәҟьоуп, иџьашьахәуп, аиҿкаарагьы иссирны еиҿикааит иара абри аҷкәын изаӡбахә сҳәаз. Убригьы знык илымҳа иҭысхьеит, ҩынтә илымҳа иҭысхьеит. Мархьаултәи аресторан ҳәа уаҳа аӡы рыргоит, арекламақәа зегьы ирнуп, ани ирнуп, ирнуп, иҟаумҵан, уара, иҟаумҵан. Приморский. Приморск. Приморский ахьӡ абри 1900 шықәса афонд, абри ауахәама дуқәа андыргылоз, аурысқәа изыргылоз, дара ауахәама амаҵуҩцәа, убра Арсаул ҳәа иахьашьҭоу, убра ангыларҭа рыман. Усҟан раԥхьа Петропавловска ҳәа иашьҭан, нас ақырҭқәа ирыԥсахит, Георгиевская ҳәа уамак ахьӡын, Санапиро ахьӡын аелектричкақәа, апоездқәа ахьаадгылоз уа, ишьақәдыргылаз ахьӡоуп. Ҳкәаԥӡа ҳҭыԥқәа ириашо ҳаауеит, ҳдепутатцәа руаӡәк абра, убри араион аҿы далырхуан, аҩынтәраан. Убра инхо атәым милаҭ, аԥсуаагьы егьырҭ дыргәыбзыӷма сыздырам, иазыҟаҵан абри Приморск иқәдыргыларц убри изы агәаанагара адепутат ила иаарыцҳаит. Нас қьаадла иҩны иааргеит. Зны уаҳа аҩныҵҟа ҳаицәажәеит, уи сҟалаӡом, ҳара ҳколлега ҳиацәажәеит, ани ҳиацәажәеит, ааи, ирыгӡом, иҳәеит, уахь са сызкылсӡом, ари азҵаара мыӡбакәа. Аспикер Абгамба дсыманы ҳаицны, адырра раҳҭеит, ҳнеиуеит, абригь аизара ҟарҵеит акультуратә хан аҿы, Приморск. Арсаул, ҳа ҳзыҳәан Арсаул ауп. Иаҳԥылеит ара апрезидиумшәа акы аан ҳаадыртәан, егьин дара абрахь азал зегьы ҭәуп, аԥсуаа ҩба ряд аԥсуа аԥхьа итәоуп, егьырҭ зегьы ажәлантәқәа роуп. Иҩагылеит, абри азҵаара цәырыргеит, рҳәеит, Приморск 150 аахижьҭеи иара иахьӡыз акәын шәара изахышәхи, ҳара Арсаул, Приморск ауп иаҳҭаху, Арсаул ҳаздырӡом ҳара, рҳәеит. Ус акәым, ас акәым, абас иҟан, абри Борис Равиа зыӡбахә ҳҳәахьоу Ачычба ихсаалаҿ Арсаул ҳәа иануп иҿаҿаӡа. Усҟан Приморск ҳәагьы иаҟаӡамызт, изакәызаалак. Иазхысҳәаауа? Ас ҳҳәеит, арс ҳҳәеит. Ари аԥсуаа акы рҳәоит, ашьҭахь итәоу ҟәыр-ҟәыр-ҟәыр ҳәа инапы инырҟьоит, иаҳҿагылеит. Ас ҳҳәеит, арс ҳҳәеит, ҳгәааны иҩкаҳажьны ҳдәылҵит. Нас даргьы цәымӷхан идәылҵны ҳацәажәалакит, ажәакала, мчыла. Аӡәы ибжьы еиҳаны иарҭан, сақәдыргылеит Приморск. Абри сыԥсҭазаараҿы, ишԥабасҳәари, еиқәаҵәа ашәаҳәақәа, еиқәаҵәа акәаԥқәа ируакуп ҳәа исыԥхьаӡоит сара. Аҩыза ҟамлароуп, абҩыза ҟамлароуп. Ари ҳаԥсуаа рхдырра маҷхама, изыхҟьои? Абри иаҳҳәо зегьы, зегьы реиҵкьыс абыржәы ҳазлацәажәо ҳажәлар абри иазхәыцыр, абри абаҟақәа шырхьчо еиԥш, ҳҭыԥ хьыӡқәагьы хьчалатәуп. Ҳазҵаарақәа ҳанырзымхо ауп. Валери Еремеи-иԥа, аҵыхәтәан сузҵаар сҭахуп, нас аҿар измаҳац рзыҳәа, иҟоуп атерминқәа, урысшәала уҳәозар, Большая Абхазия, Малая Абхазия ҳәа, Аԥсны ҟьаҟьа дуӡӡа рҳәон аԥсуаа, Аԥсны хәыҷы рҳәон, иарбанқәа ирыҵаркуа ҳауҳәар, нас ихҳаркәшон иахьатәи ҳаицәажәара. Егьырҳәон, егьырыҩуан. Егьырыҩуан. Кьалашьбеи ихаан ахсаалақәа ҭыҵит. Анемец хсаала, афранцыз хсаала, егьи ҳәа. Аҳәап, анемец рҿы Der Großen Абаза ҳәа иануп. Егры инаркны Ҟәбанынӡа. Абаза ду. Der Großen Абаза, Аԥсне ҳәа иануп. Уи азмырхакәа, Аԥсне. Аԥсне. Ашьха нхыҵ, Kleine Абаза. Аԥсне. Нхыҵ. Афранцыз хсаалагьы ус. Иҟоуп, аус хсаалагьы ус иҟоуп, Большая Абхазия. Уи хсаала ҭижьхьеит, убригьы уа иҟоуп. Ну, ирацәаӡаны хсаалақәа ыҟоуп, иахьарбоу Большая Абаза или Большая Абхазия, ажәагьы ас ианыҟоу ыҟоуп, асгьы ианыҟоу ыҟоуп. Аха акоуп территориала. Изхысҳәаауа, ус иҟан Аԥсны Қырҭтәыла, Урыстәыла иалаланы ҳара аибашьра ҳалагаанӡа, ари Сафарбеи ихаан, егьи ихаан, нас хәыҷ-хәыҷы, хәыҷ-хәыҷы ицәахо иалагеит. Усҟан саӡны ари Кавказтәи аибашьра ианалага, ара Аԥсныҵәҟьа абри, ари Сафарбеи иҳәатәы иацгылоз аӡәык, ҩыџьак иааз убарҭ хазы инхеит, егьырҭ ашьхарԥы иамаз, Аԥсны ашьхарԥы иамаз зегьы, наҟ амраҭашәа ахь Аԥсны зегьы Кавказ ажәларқәа ирыдгыланы еибашьуан. Еибашьуан. Урыстәыла адгьылқәа ргацыԥхьаӡа ахьӡ хада ирыҭо, ахьӡ рҵо ус иаауан. Иааит абра Гагреи, зны Аӡгеи рыбжьара, нас иҽеиҵнахын, Егрынӡа иҟалеит. Уи ари 19-тәи ашәышықәса аҩбатәи азыбжазы. Егьырахьы, уи уаанӡа, 18-тәи ашәышықәса азыҳәан, Урыстәылатәи аенциклопедиатә жәар дуӡӡа ҭыжьын. Уа Аԥсны аҳәаақәа рҳәоит. Ҟәбан, амшын, Ҟәбинанӡа. Ашьха хыцәқәа, Егры. Абри зегьы Нхыҵи, Нхыҵ уи Аԥсны маҷ, аха араҟа абри Шәача, Кәбан ҳәа иаҟоу зегьы-зегьы Аԥсны ицны, Аԥсны многочисленный народ ҳәа иалагон, нас еиқәрыԥхьаӡоит абри зегьы. Аԥсны маҷ ҳәа изышьҭаз уи уажә Черкесиа ҳәа иахьашьҭоу. Черкесиа. Ҳара иахьа нас Аԥсны ҟьаҟьа дуӡӡа ҳәа иҳамоу Егрынӡоуп, ҳәарада, уи хәыҷы-хәыҷла Убри Аԥсны ҟьаҟьа дуӡӡа анырҳәоз, Аԥсны аҳәынҭқарра дуӡӡа анаҟаз ауп. Анаԥа ианага ирыбжьара ианыбжьаз. Ишԥасгәаԥхо сара убри, иҭабуп иахьуҳәаз, Анаԥа анага. Валери Еремеи-иԥа, даараӡа иҭабуп иахьа уахьааиз, уара аџьабаа иубаз ашәҟәқәа, сара срыԥхьахьеит ушәҟәқәа, умхәыцын, срымыԥхьаӡац ҳәа, атопонимика иазку ԥшьба-хәба шәҟәы, ахәбатәигьы нас аҳәаа иазку, уара иалоуҵаӡом, аха Аԥсны аҳәаа иазку атопонимқәа урҭ еиҳагьы интересқәоуп дара, аҭыԥ дуӡӡақәа рыхьӡқәа, убарҭ зегьы ириашан, убарҭ зегьы ҭҵааны, иахьӡузеи, атәым ҵарауаа ирҳәақәоз азгәаҭаны егьины, даараӡа изҭаху изыҳәан, аҭоурых иазынхаша, ҳаргьы ҳаиқәхар иаҳҭаххаша акоуп, иҭабуп убри зегьы азыҳәан. Аԥсуа телехәаԥшраҿы ишырӡбаз еиԥш иҟалар, акырынтә ҳаиқәшәоит, иҭабуп даараӡа. Бареи сареи ҳаиколлегацәоуп ҳәа исыԥхьаӡоит, ашьхацамҩа абри, сазхара исызбома инымҩаԥыбгоз. Иҭабуп, уа синформаторцәа ирҳәақәо алашәҵо шәара изгәашәҭома? Иашаны. Акы сеисуазма? Иашаны, иҭабуп даараӡа уи азыҳәангьы, абзиара уақәшәааит, Валери Еремеи-иԥа, абзиаразы. Аамҭа шәсыргеит, шәа кыр схәарҭазар.